Ikitegererezo cyane cyane mu nyubakwa uravye kuri index y'isi yose muri Dubai niho hantu hambere hubatse neza mu mwanya mutoyi. Rero nimba dushaka Burundi kubushikana muri 2040 2060 dutegerezwa kuraba aho byakunze mu mwanya mutoyi. Rero nico gituma twashize imbere Dubai kandi mugabo hambavu y'ivyo erega nabo barakeneye kuryoherwa. Nabo barakeneye kuryoherwa urumva ko nako kuryoherwa nako karimwo. Kuri aeroport international metero ndadaye aho tubona ukikijwe n'ingabo inyuma mbega nimba turi ngaha kubera iki hagomba habiki kigiye kubera hehe mwodi w'umuco. Urakoze cyane. Aje nitwa Fablice MANIRAKIZA ndi umurongozi w'ishirahamwe ryitwa Ubaka Nation Group. Ubaka Nation Group rizwi nk'ishirahamwe risanzwe ryubaka amazu ya novuga ati amazu ya kijambere ngaha mu Burundi. Rero ubushize twaragize n'amahigwe uhora haratuje imbere turaronka amahigwe y'ukuba twosanura cyane tukubaka igikorwa cyo kubaka isoko rikuru rya Bujumbura. Rero muri bimwe twari dusanzwe twifuza cyane jewe nari nisanzwe nifuza ko ari uko umunsi umwe jewe nabo turi kumwe n'umugwi wanje koza turaja kurahura ubwenge hanze mu nzira yo kugira bijya bintu twama tuvuga mama guhindura Burundi Dubai mama gukora ibintu by'iterambere bishobore kuja mu ngiro. Rero n'umunsi wo kufata urugendo tugiye Dubai aho tuzomara imisi irenga 3 gatoyi mu nzira yo kurahura ubwenge mu nzira yo novuga ati yo kumenya byinshi kurusha kandi kubera ikintu kimwe nama nibuka ni cyuko nobwira n'abandi iyo uri umurongozi cyangwa uri umukoresha burya ingufu zawe zihagaze ku bakozi bawe. Rero ico ndagiye agaciro cyane ngira n'abandi baze baramenya yuko cyane abakoresha yuko igituma mushobora gutera imbere n'umugwi w'abantu muba muri kumwe. Rero urumva je ko binezera cyane. Musanzwe mugiye kurahura ubwenge hariya Dubai hari inyubako nyinshi, inyubako zijanye n'amabarabara, inyubako zijanye n'amasoko, amamall n'ayandi. Mbega ubwo bwenge mugiye kurahura mu misi 3 n'ubwenge mugiye kurahura mu bijanye n'iki ko tuzi namwe musanzwe mwubaka ibitandukanye ariko vyongeye imisi 3 irahagije kugira ngo musume ivyoza gufasha Burundi mu bijanye n'inyubako. Urakoze mwese murazi ibikorwa turimwo murazi ibyo dusanzwe turiko turarangura. Rero bivanye n'umwanya twabonye w'imisi 3 irakwiye kuko nkunze kubivuga ati umukozi wose ubona wo muri Ubaka menya ko amaze guhindura ivyimviro vyiwe ibice birenga 50 kujana paraporo y'ivyimviro by'abarundi rusange mu cyongereza bavyita capacity building. Rero imisi 3 irahagije kandi twizeye ko bizogenda neza kandi tumaze kubona ko bizogenda neza. Nayo ubundi nkuko twagiye turabikubwira icyatumye twiyumvira Dubai byesire n'ahantu hari ni nk'ikitegererezo cyane mu nyubakwa uravye kuri index y'isi yose muri Dubai niho hantu hambere hubatse neza mu mwanya mutoyi. Rero nimba dushaka Burundi kubushikana muri 2040 2060 dutegerezwa kuraba aho byakunze mu mwanya mutoyi. Rero nico gituma twashize imbere Dubai kandi mugabo hambavu y'ivyo erega nabo barakeneye kuryoherwa urumva ko nako kuryoherwa nako karimwo. Ego nimba atari banga muri iyo misi 3 muzogendera amashirahamwe ayahe ajanye asanzwe akora inyubako hariya hama mu mutwaye abakozi basanzwe bajejwe iki hama ivyo baje gukora mwizeye ko bazobisangiza abarundi biciye mu nzira yahe narya runo rugendo novuga ko ari imboneka rimwe bijanye n'inyubako mu bakozi ngambye. Urakoze mu rugendo tugiyemo tuzomaramo imisi 3 n'urugendo tuzogira amahigwe yo gutembera amashirahamwe asanzwe akora iby'inyubako. Rero ayo mashirahamwe puro mama ntiturayamenya mugabo nivyo twavuganye n'umuserukizi w'u Burundi muri Dubai
ubuserukizi ngira mwarabonye n'itangazo bwararisohoye yuko aribo bazotwakira bariko baraturondera ayo mashirahamwe asanzwe akora ibyo by'inyubako mugakazoba n'akaryo keza ko kuganira na community y'abarundi i Dubai mu nzira yo kubabwira ibyo dusanzwe dukora inyubako za kijambere na cyane cyane kuri bijya bijyanye na kijya kigega rusange cy'abarundi cya One Africa Investment Fund kugira bamenye ukuntu bashobora gushiramo imitahe kugira bashobore bamenye n'ukuntu bashobora gusaba amadeni n'amabanki yo ngaha kugira twese muri ryaterambere tugire rimwe ibintu bibandanye bigenda neza rero kuri iyo programa iri vast mugabo twizeye ko tuzohitinga no vuga ati maximum yes uno munsi ujanye n'umugwi munini w'abakozi musanze mukoresha Dubai barabiteguriye mbega inyuma yo kuva Dubai ibikorwa bizokurikira mu Burundi nibihe narijya muzamuvuye kurahura ubwenge mu gihugu ca Dubai urakoze ibikorwa dusanzwe dukora murabizi ku by'ukuri turabikora abantu bagashima mugabo twe tugeza aho tuvuga ati reka turyoshe kurusha kuko intumbero nimwe nama navuze ati gibikorwa nkora nka Fablice si ivyanje ni vyatwese nk'abarundi rero kugira ashobore kuba no sponsoriza abakozi banje bose tugire rimwe nibaza ko icyo cyerekana yuko iryo jambo nama navuze ndarigendera kandi ubu nzoguma ndarigendera mu nzira yo kuvuga ati burya ibiryoshe nibisangiwe kandi bugiterambere ni ryatwese rero nkavuga ati n'abakozi turi muri cyane cyane mu kintu kijyanye na administration cyane cyane aba engineeri cyane cyane abari imbere mu bandi nayo ubundi burazi dusaba abakozi benshi kandi nabo umunsi umwe nabo uzokwiyoturumva nabo bose tubuza ati n'abayede tugende yes twifuriza urugendo rwiza yes murakoze cyane nkuko mubonye ni Fablice Manirakiza ashoboye gufata urugendo yerekeza muri Leta zunze ubumwe z'Abarabu aho ari kumwe na timu yiwe n'abakozi bose muri Ubaka Nation Group akaba kandi murazi ko urababwira ati ashaka guhindura Burundi Dubai kandi birashoboka yaranabitanguye rero mu gihe ashe kugenda hari i Dubai kugira abone z'yanzu z'i Dubai zibaswe gute byose bibaze gute mwibaze umuntu ashaka gufata timu y'abakozi mwabonye agatwara Dubai nizere yuko arakaroro kadasanzwe nk'umuntu n'abafise abakozi bahandi kuko yavuze ko bazobonana n'abantu batandukanye n'abarundi bari Dubai nibaze yuko bari bafise ibibazo kuri One Africa Investment Fund ashobora kubegeranya bakaje hamwe akabasigurira bakaganira bakamubaza ibibazo nizere yuko arakaryo kadasanzwe ku murundi wo ba Dubai warufise makuru ushaka kumenya One Africa Investment